Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar of luf laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer iqnan aryamq biflaf-euq baqdanae, aryamq nymr nymr-aer yur-eu nae Miqyaer jarlif dawqkawq-anr par dzawgeuf kar-euq arlawq. Yawqghaq navluf yawqha-euq gar-aer yawqha jav mae arlawq. Yawdaef khardaef-eu heu-aq, ngar khawf gar taeq duidui-eu jawr ma arlawq. Aerkhawf, gar taeq duidui-eu aryamq lafkhoer tserdov-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu mae arlawq. Gar taeq duidui-eu aryamq-anr tserdov-awr Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr gui-awr nae dzawgeuf-eu-aq, guiqlanq baw-eu mae arlawq. Aqmeq. Tormar aqduimaf Maqtaeq yawhuiq 10 yawzaq 37 nae 38-anr tiq ghaq lof-aer gui nae ghaq yurgeuf kar-eu. Ngaq-anr gaq-eu navmaqtser yawqha-euq aqma aqda-anr gaq-eu ghaq ngaq-anr maqgeur-a. Ngaq-anr gaq-eu navmaqtser yawqha-euq aqli aqbur-anr gaq-eu ghaq ngaq-anr maqgeur-a. Yawqha-euq lafyaf yawqha baf-awr ngaq-euq maeqnan maqlar-eu ghaq ngaq-anr maqgeur-a. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, aqyawf khaqmae nae ngaeqdov lef-euq dawq pyeuf mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqyawf-anr gaq-eu navmaqtser yawqha-euq aqma aqda-anr gaq-eu ghaq aqyawf-anr maqgeur-a laer aer-eu mae arlawq. Aqyawf-anr gaq-eu navmaqtser yawqha-euq zaqdeuq-anr, aqli aqbur deuq-anr gaq nar, aqyawf naeq-aer maqgeur-a laer aer-eu mae. Yawqnan navluf aqyawf lafyaf baf-awr nae aqyawf maeqnan maqlar nar, aqyawf-anr maqgeur-a laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Jarlif heudeuq aqduimaf sar sawr ngae, khavbaev yawkan paq ghae nya arlawq. Tsawrhaqzaq-euq zir lafkhoer khavbaev kan duidui-eu jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq jarlif heudeuq-anr maqghov shaw nya. Tsawrhaq ghawqmya ghaq jarlif heudeuq-anr yawmuiq muiq-anr maqmaeq-a arlawq. Aerkhawf, aqduimaf iqnan aryamq ircuf ya-euq lafkhoer ircuf khar ghaenya-eu lof-aer tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu laer heulof cawq ma arlawq. Aqduimaf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq yagaq ngae, yawqha-euq gharduq gardanr coeq-eu lof-aer, aqcawq-anr jir tiqtiv par shaer naeq-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tiqkawv lof mr kar-eu laer heulof cawq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, yawqha-euq aqma aqda-anr taqgaq laer aer-eu maqngeur-a. Yawqha-euq zaq-anr taqgaq laer aer-eu maqngeur-a arlawq. Aerkhawf, yawqha-euq aqma aqda-anr gaq-eu navmaqtser, yawqha-euq zaq-anr gaq-eu navmaqtser, aqyawf-anr dawqpae taq-awr, aqyawf-anr bi ghoe mawf-eu mae, aqyawf-anr ghaq bi shar mawf-eu mae, aqyawf-anr bae bi gaq mawf-eu mae arlawq. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, aqdui-anr baenaeq laf-euq Miqyaer pyeuf-eu uqtaf, aqdui-anr naef saqdaq aqlaf-anr nae kadov naeqlaf-euq Miqyaer khawf pyeuf-awr, aqdui-anr shiqbuir lanma nae kadov-awr mq khoertav bijawr ler-eu ghaq pyeuf khawf, aqyawf pyeuf-eu baqdanae aqyawf-anr bi gaq mawf-eu mae. Aqdui-euq kakhof ghaq pyeuf-eu baqdanae aqdui aqyawf-anr bi gaq mawf-eu mae arlawq. Khoernar, yawqha-euq lafyaf yawqha baf-awr yawqnan nav yawf maeqnan lar laer Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae arlawq. Lafyaf baf-awr yawf maeqnan maqlar-eu deuq aqyawf-anr maqgeur-a laer heulof-aer aertaq gar yamawr nga arlawq. Aermawf-eu-aq, Yeqsur Kali-aq, aqyawf-anr bi gaq dzaeq mawf-eu baqdanae aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Yawqjeq navluf navmaqtser aqyawf-anr bi gaq mawf-eu mae. Yawqjeq navluf navmaqtser aqyawf-anr dawqpae bi taq mawf-eu mae arlawq. Aqma aqda-anr taqgaq, zaqdeuq-anr taqgaq laer aer-eu jir maqngeur-a. Aqma aqda maqaer, aqli aqbur maqaer, Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-euq lafshawq pyeuf-eu mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-euq jeqbir pyeuf-eu mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-euq guiqlanq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae aqyawf-anr guiqlanq huiqkhof gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyawf-anr gaq gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae iqnan gar Jarlif-anr guiqhaw ngae, guiqlanq-anr siqnya-eu, guiqlanq-anr huiqkhof nya-eu, aqyawf-anr gaqnya-eu daefzir bipyeuf mawf-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur dawq heu ngaeq gar yamawr mae arlawq. Tormar aqduimaf Jarlif tiqcanr par gui nae ghaq par yurgeuf kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 12 yawzaq 30-anr heulof-aer boftaq-euq mae arlawq. Maqtaeq yawhuiq 12 yawzaq 30-anr aqjox par boftaq-euq nga laer ngeur nar, ngar jawr paw maqjawr-eu tsawrhaq ngaq-anr muir-eu paw jawr-eu mae. Ngaq naeq-aer maqghov bymr-eu tsawrhaq ghovjae-eu tsawrhaq mae laer boftaq-euq mae arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu, aqyawf jawr paw maqjawr-eu tsawrhaq aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq mae laer aer-eu mae arlawq. Aerkeuv mawf-eu-aq, aqyawf-anr bighoe mawf-euq mae. Aqyawf jawr paw bijawr mawf-euq mae. Aqyawf-anr bigaq mawf-euq mae. Aqyawf-euq guiqlanq-anr bisiqnya mawf-eu mae. Aqyawf-anr guiqlanq bihuiq khof mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae arlawq. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, aqdui-anr kakhof-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Aqdui-anr guiqlanq bif-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Aqdui-anr shiqbuir lanma nae kadov naeqlaf-euq ghaq pyeuf-eu mae. Aqdui-anr Miqyaer nae-aer bica bijoerler ni janrnaeq laf-euq ghaq pyeuf-eu mae. Ya aer jir nar, aqdui-anr bae-euq yawsanr pyeuf mae. Arlawq, Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf jawrpaw ghovbymr gar geufmawf nga. Aqyawf jawrpaw uiq gar geufmawf nga. Tawrmar aqyuif nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur jawrpaw ghovbymr luf ma lor. Maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur jawrpaw gawf luf ma lor. Sanqpaq Yeqsur jawrpaw yawqdeur luf ma lor. Maqngeur nar nymrceuv gar Jarlif-anr gui ghae-euq lof-aer, Yeqsur jawrpaw maqjawr ni, Yeqsur-anr muir-eu tsawrhaq jawrpaw, Yeqsur-anr muir-eu ghaq jawrpaw jawrluf-eu ghaq le laq laer aqduimaf sharnoeq nae yawdaef daef kar-eu arlawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf jawrpaw bi yawqdeur mawf-eu mae arlawr. Aqjeq keuvle khawf aqyawf jawrpaw yawqdeur-awr nae yawdaef daef gar geufmawf-euq mae arlawr. Teumirnae aqyawf-anr gaq navmaqtser aqma aqda-anr, aqyawf-anr gaq navmaqtser zaq-anr gaq nar yawf-anr maqgeur-a laer teumirnae aer-a. Aqyawf-euq lafyaf maqngeur nar yawqha-euq lafyaf yawqha baf-awr, yawqnan navluf aqyawf maeqnan maqlar nar yawf-anr maqgeur-a. Aqyawf-euq maeqnan bi lar mawf-euq mae. Yawqha lafyaf baf-eu laer ngaejawr-aq darkawq pyaf nae baf gar aer-eu maqngeur-a. Aqduimaf yawqha-euq nuinoeq byaerdzae-awr nae aqyawf-euq nuinoeq geuf gar aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Tawrmar aqduimaf Jarlif tiqdeuv geur nae ghaq par yurgeuf kar-eu. Maqkur yawhuiq 12. Maqkur yawhuiq 12-anr aqduimaf hawr nae tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu arlawr. Maqkur yawhuiq 12 yawzaq 30 mae arlawr. Aqjox boftaq-euq nga. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf hawr-eu, nawq-euq ghaq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Aqmeq. Aqdui-euq nuinoeq nuidur, aqdui-euq ghaq, aqdui-euq yasiq tsawrganr yawcaev navluf aqyawf-anr gaq gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Lawq, teumirnae aqduimaf mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq-anr maqaer, mirtsaq khoertav jav-eu aqdui-euq gar deuq-anr maqaer, mirtsaq khoertav jav-eu byawqgha caergha-eu jeq-anr navmaqaer, mirtsaq khoertav-euq tsawrhaq-anr gaq-eu navmaqtser, aqyawf-anr gaq gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Tormar-iq, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr gaq gaq-aer daef-eu tsawrhaq mya lor. Maqngeur nar, yawqha-euq nuinoeq nuilov daef-eu tsawrhaq nya lor laer sharnoeq tserpav-awr nae tiqghaq lof-aer yawdaef daef kar-eu laer iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ghaq yurgeuf ma. Maqngaeq byan nya-eu yawqjeq navluf ghawqmya jav mae. Arlawq, aryaq-anr yatae-eu baqdanae maeqhu paw larluf aryaq-anr khawfni tiqghaq lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf gharduq noeqtmq lafkhoer yawdaef daef kar-eu laer heulof-aer cawq ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.